מיר וועלן פרובירן זיך משתדל זיין צו ענדיגן היינט די תורה ד' וואס מיר האבן געלערנט די לעצטע חודש דא א הכנה אויף שבועות, ס'איז נאך איצטער אויכעט די ימי ההשלמה פון שבועות, די ימי התשלומים, חזל זאגן אז קרבנות החג האט מען געקענט ברענגען אלע זיבן טעג פון נאך שבועות אויכעט, ממילא געפינט מען זיך איצטער נאך אין א בחינה פון שבועות. ווארט איך וועל נישט זיין דא. אנדערע זאגן אז מען קען זאגן א שהחיינו א וואך ביז א וואך נאך שבועות. יא, ווייל דאס איז די תשלומים. אלס גדר פון תשלומים. תשלומים, ס'איז דא אזא דעה מען קען זאגן שהחיינו. איינער וואס האט נישט געקענט קען זאגן שהחיינו די גאנצע זיבן טעג. דא א דעה מען קען א וואך זאגן א שהחיינו. יא, פשט אז ס'שיינט א מורא'דיגע ליכט אין די טעג. ס'איז טאקע די תורה האט נישט געגעבן קיין ימי חול המועד, ס'דא הסברים פאר דעם פארוואס פסח מיט סוכות האט חול המועד מיט עצרת און שבועות האט נישט, אבער פון דעסטוועגן זעט מען לגבי קרבנות איז דא תשלומים. געפינט מען זיך איצטער נאך אין די טעג וואס ס'שיינט א ליכטיגקייט, איך וועל נישט זיין די קומענדיגע טעג, איך פאר ארויס אויף חוץ לארץ, איך וועל קומען צוריק בעזר השם דינסטאג ביינאכט, אפשר מיטוואך וועט זיין נאכאמאל שיעור. מילא וועט מען צוענדיגן היינט דעם מאמר. זיין ברכה והצלחה. איך וועל גיין מפיץ זיין וואס מ'האט נעכטן גערעדט דא, וועט מען מפיץ זיין אויכעט דארטן. אז אלע קבוצות פון נקודה טובה. זאל זיין קליר, מיר זאל ווערן קליר פון אלעס. קלאר מיט קליר, דער קליר איז תלוי אין דעם קלאר. וואס מער די דער דעת ווערט ליכטיג, ווערט מען דאך א דעת אדם, דארף מען נישט אנקומען צו די אלע אנדערע זאכן, קען מען פרייליך זיין מיט די ריכטיגע זאך, בעזר השם. מיר וועלן היינט זען בעזר השם סעיף י"ב, די גאנצע מאמר האט מען שוין געזען, סעיף י"ב פון די תורה ד' האבן מיר נאכנישט אנגערירט. זאגט דער הייליגער רבי, מיר זען די ווערטער אינעווייניג פארדעם, ס'איז דא א אינטערעסאנטער סעיף, דער רבי רעדט פון רפואות, דער רבי ווערט א דאקטער. דער הייליגער רבי ר' נחמן, שבועות תקס"ט, האט האט מחליט געווען אז ער גייט ווערן א דאקטער, ער איז עוסק אין רפואה, עד כדי כך ווי מיר ווייסן אז ס'איז געווען א גאנצע מעשה דא, אז ממש האט עוסק געווען ברפואה כפשוטו. און דער רבי נעמט די גאנצע מאמר, די גאנצע 11 סעיפים וואס איז געווען ביז איצטער, דער רבי זאגט זאלסט וויסן זיין אז אלץ וואס איך האב דיר געזאגט ביז איצטער איז בחינת רפואות, וזה, די אלע 11 סעיפים פון די תורה ד' איז בחינת רפואות, כי הוא, די תורה ד', די אלע בחינות וואס דער רבי האט גערעדט פריער, וואס דער רבי גייט עס מדגיש זיין אין פיר חלקים. די פיר חלקים איז א רפואה לכל המכות, בפרט מ'וועט ממשיך זיין פון חנניה א רפואה אויף זיינע פיס, ער זאל נישט דארפן אנקומען צו קיין שום דאקטוירים ורפואות, ער זאל האבן א רפואה לכל המכות כפשוטו. כי כל בחינות אלו הן בחינת רפואות. א ענין טאקע מ'קען איצטער בעטן דעם אייבערשטן אז אלע חולאים, אלע מכאובים, אלע מיחושים וואס גאנץ כלל ישראל ליידט זאל אלעס פטור ווערן פון זיי. ווארום ר' נחמן ברענגט אין ביאור הליקוטים, ער האט א חלק תפארת הליקוטים, תפארת הליקוטים איז געבויעט אויף תורה סמך, ס'איז א מאמר דארטן וואס איז געבויעט אויף די ענין פון סיפורי מעשיות, איז פאר תפארת הליקוטים תורה סמך מאכט ער א שטיקל הקדמה, ביי די הקדמה זאגט דער רבי אברהם בר' נחמן, שמחמת זה באמת כל דבריו, אלע ווערטער פון דעם הייליגן רעבן, נכונים וקיימים נאמנים ומועילים לעד, והם מסוגלים מאוד גם בענייני הגוף, וכאשר שמעתי בזה כמה מעשיות מאנשי שלומינו, ס'איז מסוגל אפילו בענייני הגוף. ועיקר תעלומת סגולותיהם איז להצמיח גאולתינו ופדות נפשינו, שמחמת זה נשמע מפיו הקדוש שהספר שלו אתחלתא דגאולה, אבער ס'קען העלפן אויכעט בענייני הגוף, לייגט ער צו אונטן ביי די ביי די הערה, וואס מיינט עס בענייני הגוף? לכל מאורע ולכל תלאה שעובר על האדם. שילמוד ויעסוק הרבה בהתורות המדברות מעניין זה, זאל ער נעמען די מאמרים, די תורות, די תפילות, די ליקוטי הלכות וואס ס'רעדט אויף זיין, אויף זיין, אויף זיין, אויף זיין פראבלעם בגשמיות וברוחניות, ובהתפילות וההלכות ממרנ"ת ז"ל שנבנו עליהם, און ער זאל עס דורכטון, דורכלערנען. אבער והעיקר הוא האמונה, ער זאל גלייבן אין די ווערטער אויכעט, פארוואס דארף מען האבן די אמונה אויכעט? ווייל צוליב צוויי סיבות, כי על ידי זה, דורך די אמונה, נתקשרים ונכללים בעת עוסקו בהם, בשעת ער איז עוסק אין די מאמרים ברוחם ונשמתם פון דעם הייליגן רבי'ן פון דעם הייליגן ר' נתן, השורה על אנפי דבריהם הקדושים וואס זייער רוח זייער נשמה געפינט זיך אויף זייערע ווערטער, ממילא די אמונה האט א כח צו ממשיך זיין דעם כח פון דעם רבי'ן פון ר' נתן כדי ס'זאל אים העלפן טאקע צו ארויסקריכן פון זיין פראבלעם אויכעט מאורע ותלאה בגשמיות, וגם נאך א סיבה, על ידי האמונה לא ימלט מכמה נקודות טובות של השתדלות בכל לב ונפש לקיימם ולעשותם דורך אמונה וועט ער דאך אויכעט זיך משתדל זיין צו ארויסכאפן עפעס צו מקיים זיין די ווערטער וואס ער לערנט, שעל ידי זה יוצא מכח אל הפועל כח סגולותיהם לפעול פעולות גם בגשמיות. אזוי זאגט רבי נחמן ביי די הקדמה פון תפארת הליקוטי פון תורה ס' אין ביאור הליקוטי פאר תורה ס', און דאס איז איינע פון די פלעצער וואס מען זעט עס ביי די חיי מוהר"ן, דער טשערינער רב האט א גרויסע אריכות אויף דעם, אז דא איז געווען א גאנצע מעשה. ס'איז געווען שבועות איז דאך געווען א זמן קהילה לכל, שבועות איז געווען די צייטן וואס אונזערע לייט האבן זיך געטראפן מיט דעם הייליגן רבי'ן, ס'איז געווען אין יענע יאר, אה, מיר רעדן, מיר רעדן וועגן א רפואה פאר דיר אויכעט, יא, ס'האט זיך אויסגעשטעלט מן השמים אז היינטיגע, היינטיגע, מיר ווילן צוענדיגן די תורה ד' וואס מ'האט געלערנט די גאנצע צייט, און די גאנצע תורה האט מען שוין געלערנט, די אלע 12 סעיפים, מ'קען זאגן כמעט ביזן סוף, אבער וואס איז געבליבן איז סעיף י"ב, וואס סעיף, יא, וואס סעיף י"ב איז א גאנצע סעיף אויף רפואות, און דא איז געווען א מעשה, ברענגט אראפ דער טשערינער רב, עס ווערט געברענגט אין חיי מוהר"ן, אז ווען שבועות איז דאך א זמן זמן קהילה לכל, אה, ער קומט פונעם הייליגן בעל שם, איצט האט מסתם געפועלט אלע ישועות פונעם הייליגן רבי'ן. יא מיט שלמה בן רבקה רות האסט געהערט יא כ'האב געהערט אלע מעשות געפועלט אלע ישועות איז געווען א מעשה אז אונזערע לייט פון לאדיזשין זענען אויך געקומען יענעם שבועות תקס"ט אין ברסלב ס'איז געווען איינער א איד א ברסלב'ער חסיד אין לאדיזשין האט געהייסן ר' געצל ר' געצל מלאדיזשין און האט נישט געקענט קומען, האט געהאט א שווערע מכה, ס'איז געווען א מכה בפי הטבעת, וואס דען יענע צייטן בפרט איז געווען זייער שווער צו עס מרפא זיין, דאקטוירים האבן זיך מייאש געווען, דאקטוירים האבן געזאגט אז בדרך כלל פון אוואו ווערט א מכה? ס'איז דא בדרך כלל אין די בלוטן איז דא אסאך, די בלוטן האלט דאך אין איין גיין אין גוף, די בלוט איז א מרוצת הדמים, די בלוט גייט אין גאנצן גוף מכף רגל ועד ראש, נאר די הארץ מיט די ריאות מיט די כליות זיי זענען די פאמפע, די כליות איז די מסננת, און די הארץ מיט די ריאות איז א פאמפע אזא מין, דעריבער די הארץ איז טוק טוק, די ריאות ברענגט אריין די לופט, די הארץ גיבט א פאמפ. און ס'נעמט אריין, ס'האט אזוי חמצן מיט בלוט, און ס'באמבעט עס ארויס ווייטער, און אזוי גייט עס אויפן גאנצן גוף. אבער וואס אין די בלוט פון א מענטש איז דא שמוץ, נאר בדרך כלל גייט עס ווייטער, רחמנא ליצלן, ס'דא אסאך מאל ס'ווערט אזעלכע שטארקע שמוץ, ס'ווערט קרישי דם, קען עס ברענגען א מצב וואס א מענטש פלוצלינג אדער א התקף לב, ס'פארשטאפט זיך די הארץ, אדער א סטראוק, ס'נעמט זיך פון די שמוצן וואס איז דא אין די בלוט. ס'דא כל מיני מצבים פון שמוץ אין די בלוט וואס בדרך כלל, היינטיגע רפואה ווייסט מען פון אסאך מחלות, מ'דארף רייניגן די בלוט, מ'נעמט ארויס בלוט, מ'רייניגט בלוט, דאס איז הקזת הדם געווען בזמן חזל שוין, מיט דעם קען מען רייניגן מחלות. איז דא אסאך מאל איז דא וואס איז דא אין א פלאץ אין אין דעם גוף פון א מענטשן וואס דארטן גיבט זיך א כאפ אן עפעס א שמוץ, אפילו אויף די הויט, כאפט א שניט, כאפט א קלאפ, אדער א אנדער סארט סיבה, וואס אין די רגע די בלוט גייט אריבער דארטן, און ס'איז דא שמוץ אין די בלוט, איז דאס דער טבע פון די בלוט אז ס'גיט זיך א טרעפט שמוץ האלט ער זיך אפ ביי די שמוץ, ווערט נצטבר נאך שמוץ נאך שמוץ נאך שמוץ, און דאס ווערט א גרויסע מכה. בדרך כלל איז עס משפיע איינע אויף די צווייטע, די שמוץ מאכט מער שמוציג די בלוטן. און די בלוטן האט נאך שמוץ, ווערט עס מחבר צו די מכה, און אזוי ווערט עס רחמנא ליצלן, ווי זאגן מיר א מענטש קען געהארגעט ווערן פון אזעלכע זאכן, ס'דא שווערערע מכות ס'דא גרינגערע, אבער דאס איז אזוי גייט די תהלוכות הדם. איז דאך כדי צו מרפא זיין, די דאקטוירים דארפן מאכן אפאר פעולות, די ערשטע זאך דארפן זיי עפענען די מכה, פתיחת פי המכה, און זיי נעמען ארויס די מוגלה, די שמוץ וואס ס'ווערט ביי דעם פי המכה, שפעטער דארפן זיי ארויסציען פון טיפקייט פון דעם בלוט די אלע שמוץ וואס איז נאך דא. שפעטער איז דא נאך א טיפערע זאך, אז זיי דארפן רייניגן די גאנצע בלוט וואס איז דא אינעם קערפער פון א מענטש, כדי ס'זאל נישט נאכאמאל נאחז ווערן אין דעם פלאץ וואס איז געווען די מכה, ווייל בדרך הטבע כאפט זיך עס אן נאכאמאל דארטן. דאס איז דריי פעולות, פתיחת פי המכה, און רייניגן די גאנצע פלאץ פון די מכה ארום און ארום, און נאך טיפער רייניגן אלע בלוטן. שפעטער קען מען פארמאכן די מכה, סגירת פי המכה. דאס איז די פיר חלקים וואס מ'דארף מרפא זיין. די דאקטוירים האבן געזאגט פאר דעם רב געצ'ל מלאדיזשין, ס'איז א מכה בפי הטבעת, טיף בשיני הכרכשתא, זיי קענען נישט צוקומען דארטן היינט, די וועלט האט שוין מער אין לעיזער מיט ניתוחים, מ'קען מ'קען מאכן כל מיני וועגן אנקומען אפילו אין גאר טיפע פלעצער, דעמאלטס איז געווען אסאך ווייניגער די אלע כלים די אלע טעכנאלאגיע, האט מען אים מייאש געווען, ער האט נישט געקענט קומען שבועות צו דעם רעבן תקס"ט. און די אונזערע לייט די ברסלב'ער חסידים די חברים זיי האבן דערציילט פארן רעבן אז דער רבי זאל דאווענען פאר ס'איז געקומען שבועות זונטאג נאכמיטאג מוצאי שבת דער רבי געזאגט שיחה נ"א אין שיחות הר"ן ס'איז אויכעט מחובר צו די גאנצע תורה מ'האט שוין געלערנט שבועות זונטאג נאכמיטאג צווישן די ערשטע נאכט מיט די צווייטע נאכט דער רבי זאגט די גאנצע תורה. געענדיגט די תורה האט ער אנגעהויבן זה בחינת רפואות, האט אנגעהויבן צו רעדן א גאנצע די אלע פיר חלקים וואס מען דארף האבן ביי רפואה, פתיחת פי המכה, ניקוי המכה, ניקוי כל הדמים, סגירת פי המכה, די פיר חלקים זאגט דער רבי דאס האבן מיר געלערנט אין די גאנצע תורה, דער רבי האט גענומען די גאנצע גילויים פון די 11 סעיפים און האט עס מלביש געווען אין רפואה. דער טשערינער רב זאגט אז ס'געווען גאר אינטערעסאנט, זענען צוריק געקומען אין לאדיזשין, זעען זיי ר' געצ'ל איז געזונט. זיך געוואונדערט וואס איז, מ'איז דאך אוועק געגאנגען איז ער געווען כמעט א נוטה למות, און ער האט דאך דערציילט אז שבועות נאכמיטאג איז אויסגעקומען ממש אין די שעות ווען דער רבי האט גערעדט דעם מאמר, האט זיך פלוצלינג געעפנט די מכה, ס'איז ארויסגעקראכן אלע שמוציגע בלוט און ער איז געזונט געווארן. ממש נמשך געווארן פון א רפואה. האב איך געהערט פון מיין זיידן ר' שמואל שפירא. ר' לייזער בערלאנד אלעמאל זאגט ער פאר מענטשן טאמער א מענטש האט א שוועריקייט א מחלה איידער מען האט דער מחמיר געזאגט מען זאגט אין תפארת הליקוטים זאל ער נעמען די מאמרים וואס ס'רעדט וועגן זיין פראבלעם מיט די ליקוטי תפילות מיט די ליקוטי הלכות און ער זאל עס דורכלערנען מיט א אמונה און מקיים זיין האט עס א סגולה צו אים העלפן אפילו בגשמיות אויכעט. דא זעט מען ממש אז דער רבי איז געווען אזוי ווי היינטיגע וועלט, היינט קען מען עס פארשטיין, היינטיגע וועלט, די גרויסע וועלט, די גרויסע חכמת הרפואה, זיי מאכן, נעמט זיך פון דארט, דער רבי, היינט זעט מען אז אויף די וועלט אז מען קען מאכן ניתוחים מיט לעיזער, ס'דא דאקטוירים געפינען זיך אין אנדערע מדינות, און מיט א לעיזער קען מען מאכן א ניתוח, מען קריכט אריין ביי יענעם, ס'איז א גאנצע וועג היינט. צדיקים האבן נישט געדארפט אנקומען צו קאמפיוטער, דער הייליגער רבי איז געווען אין ברסלב, און רבי געצל איז געווען אין לאדיזשין, און ער האט געשיקט א קרני לייזער, פששש, ער האט גערעדט דא און האט ממשיך געווען רפואה, דאס איז די אמת, וואס איז פשט אז תהילים איז מרפא א מענטשן? אנדערע זאגן דאך אז מ'טאר נישט. מ'טאר זיך נישט ניצן מיט פסוקים כלחש, דער רמב"ם פסק'נט די הלכה אין הלכות חוקות העכו"ם, איז מען מסביר, רבי שלמה זלמן אויערבאך האט אריכות אויף דעם. דער רמב"ם איז אויך מתיר, שטייט שולחן ערוך אז מען מעג זאגן תהילים אויף א חולה, פארוואס? ווייל דורך די תהילים איז מען מעורר דעם קשר צו דעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער איז מרפא, ס'איז נישט קיין סגולה וואס די תהילים איז מרפא, דורך דעם תהילים, דאס איז תורה, און ס'איז תורה וואס איז בדרך תפילה, ממילא ווערט א מענטש נאנט צו דעם אייבערשטן, אז מעורר כח התורה איז ער מרפא, פשט, די הייליגע צדיקים, דער הייליגער רבי ר' נחמן האט געזאגט תורה, און האט מרפא געווען מיט תורה רפאות תהא לשרך, איז דורך דעם און עפעס א קינד איז געפאלן, דורך דעם וואס א מענטש לערנט די תורה האט ער כח צו ממשיך זיין א התקרבות צו דעם אייבערשטן, ווערט נמשך רפואות. גוט, וועט מען זען ווי דער רבי פרובירט עס איינטייטשן ביי אנהייב די פשטות אין די תורה, נאכער וועט מען זען דעם רמז פון דעם אין עבודת השם. זאגט דער רבי אזוי, פיר זאכן האט דער רבי איבערגעגעבן דא אין דעם מאמר בכלליות. די ערשטע זאך איז גודל מעלת חשיבות הצדקה. די גאנצע תורה איז דאך געבויעט אז צדקה האט אזא כח וואס ס'קען גורם זיין אז א מענטש זאל נישט דארפן גיין ארבעטן. ס'איז די גאנצע פראבלעם וואס א מענטש האט אויף די וועלט ווייל די סטרא אחרא פארלייגט זיך אויף אים ווייל ער איז פארנומען מיט די ארבעט. ווייל ער דארף גיין ארבעטן, ווייל ער דארף פארברענגען אויף דעם ימים ושנים ווי דער רבי הייבט אן די תורה כי צרכי הגוף רבים מאוד ואפילו ההכרחיות הם רבים וגדולים מאוד, אכילה, שתיה, מלבושים ודירות, שיכולים לבלות ימיו ושניו אפילו על ההכרחיות לבד. און די חכמי הטבע, די חיות רעות דורסין וטורפין, חכמי הטבע, דער מצח הנחש, דער רבי רעדט דא אין די גאנצע תורה, זיי כאפן זיך אן אויף דעם, דאס איז די קללה פון בזיעת אפיך תאכל לחם, זיי גיבן זיך א כאפ און זאגן, דו מוזט דאך גיין ארבעטן, גיי צו רוב מענטשן אין די וועלט, וואס קען איך טון, איך דארף ארבעטן, און ער איז גערעכט, יא, איז דא כאפן זיך אן די סטרא אחרא, ער דארף דאך גיין ארבעטן, ער דארף פארברענגען זיינע צייט, און אז ער גייט ארבעטן איז דא שווערע נסיונות. כי בשמחה תצאו, שמח זבולון בצאתך, דאס איז א מענטש וואס איז מקיים משא ומתן באמונה, אמונה בורא עולם איז זן ומפרנס ומכלכל מקרני ראמים עד ביצי כינים, ממילא האט ער נישט קיין מורא צו קובע זיין עתים לתורה, ער האט נישט קיין מורא צו דאווענען שחרית מנחה מעריב מיט א מנין, ער האט נישט קיין מורא צו זיין א שומר עיניים, ער האט נישט קיין מורא צו נישט נעמען קיין פרנסה צו נישט אויסגעהאלטן. ער זאגט איך דאגה נישט, דער אייבערשטער איז א זן ומפרנס, דאס איז משא ומתן באמונה, ער גלייבט אין דעם אייבערשטן, א משא ומתן ער טוט אבער ער גלייבט אין דעם אייבערשטן, ממילא גנב'עט ער נישט, ראטעוועט ער זיך אוועק פון די חיות רעות דורסין וטורפין וחכמי הטבע, אבער טאמער א מענטש די אמונה איז נישט ביי אים אזוי קלאר, איז כי תצא למלחמה, דער כי תצא איז ביי אים א מורא'דיגע מלחמה, און די סטרא אחרא שלאגן זיך מיט אים די חיות רעות דורסין וטורפין, די חכמי הטבע, זיי ברענגען אים נאך אריין מחשבות כוחי ועוצם ידי, יא, האסט געארבעט, ביסט קלוג, יא, זעסט, דו האסט געמאכט פרנסה, ווייל דו ביסט געווען קלוג, זיי אביסל קלוגער, פארנאר יענעם, או, וועסט אריינכאפן מער, און ס'גייט אים נאך, ער פארנארט און ער פארדינט נאך מער, כאפט ער, אה, זעסט ס'איז תלוי אין מיר, ווען איך פארנאר אים נישט וואלט איך נישט געהאט, אזוי ווערט ער פארדרייט און פארדרייט, קומט אויס אז די פרנסה און דער ארבעטן, דאס איז גורם א מענטשן אלע נפילות זיינע, קומט צו גיין דער הייליגער רבי און ער זאגט אים, דו ווייסט ווי צו זיך ראטעווען? נעם דיינע געלט, וויפיל געלט דו האסט געמאכט מיט די פרנסה, און שנייד פון דיינע געלט אויף צדקה. או, די סטרא אחרא וועט דיר נישט לאזן, דער מצח הנחש מיט די חכמי הטבע וועלן דיר נישט צולאזן, ווייל מיט די צדקה הרג'סטו זיי אוועק, ווייל די צדקה איז פשט, ס'איז נישט איך, ס'איז בורא עולם, ס'איז נישט מיין חכמה, ס'איז נישט מיין צייט, ס'איז נישט מיין כח, ס'איז נישט מיין מח, ס'איז נישט כוחי ועוצם ידי, הוא הנותן לך כח לעשות חיל. הוא יהיב לך חיטין למקנה נכסין, דעריבער דארף איך אוועקגעבן צדקה אויכעט. די צדקה איז אויכעט א מצב וואס דו ווייזט ארויס איך האב נישט קיין מורא פון די געלט, די געלט איז דער עיקר, איך גיב צדקה, דער אייבערשטער זן ומפרנס, איך קען אוועקגעבן פון מיר אויכעט. כל שכן ווען א מענטש געבט אוועק צדקה ווען ער וויל נישט, אויף וואס האט ער אכזריות, עורבים ציוויתי, און אלע בחינות צדקה האבן מיר גערעדט, ווייל די גאנצע זאך פון די חכמי הטבע די חיות רעות איז א כעס, איז א אכזריות, איז א אלטקייט, א ישנוניות, א מענטש גיט אוועק צדקה און ער מאכט פשט מפייסו, הנותן פרוטה לעני מתברך בשש והמפייסו פיוס מתברך באחד עשר, עס איז דא פיוס, פתאום זאגט ר' צבי חשין, זאגט דעם שיעור אין אור אברהם שבועות ביינאכט אויף די תורה, דערמאן איך דעם מאמר חזל, ער האט דאך זיינע ווערטלעך גלייך, זאגט ער יא פיוס, איך האב געזאגט אז אין שולחן ערוך די איינציגסטע פלאץ וואס עס שטייט שולחן ערוך א מענטש קען מאבד זיין את המצוה איז ביי צדקה, אויב א מענטש גיט נישט בסבר פנים יפות, הרי איבד את המצוה, א מורא'דיגע זאך, שטייט נישט אזא זאך אין קיין מצוה, א מענטש לייגט תפילין נישט בסבר פנים יפות איבד את המצוה, נישטא אזא זאך, ביי צדקה איבד את המצוה, זאגט ער פיוס איז די ראשי תיבות, סבר פנים יפות. פיוס, פיוס מיינט, ווי זאגט מען פיוס אויף אידיש? אויף ענגליש? זיי אים מפייס, ברענג ארויס א שמייכל ביי אים, נישט נאר גיב אים צדקה און ער זאל גיין, מאך אים פרייליך, גיב אים אריין א מח, רבי נתן זאגט אשרי משכיל אל דל, דער עיקר צדקה איז גיב אים שכל, דער ארעמאן קען ווערן א גביר אין איין מינוט, פארוואס איז ער נישט קיין גביר ווייל ער איז אין מוחין דקטנות, ברענג אים ארויף מוחין דגדלות, גיב אים א פאר צדקה. פיוס איז שמחות, קען זיין, ס'האט אין זיך מיט שמחה אויכעט. גיב אים אריין א פרייליכקייט, ברענג אים אריין א מוחין, גיב אים צו טרינקען, זאג אים האב נישט קיין מורא, וועסט ארויסגיין פון דיין מצב. המפייסו מתברך באחד עשר, דער רבי זאגט מסביר תורה ל"א, גערעדט באריכות, מ'איז שולט אויף אלע כוכבים, אויף אלע מזלות, דורך דעם וואס דו גיבסט צדקה פאר ארעמאן בדרך בסבר פנים יפות, בפרט שבת, צדקה של שבת איז די גרעסטע צדקה וואס קען נאר זיין. ממילא זאגט דער הייליגער רבי דא די ערשטע זאך איז צדקה. צדקה בפרט מתוך אכזריות, ביסטו מכניע די סטרא אחרא וואס זיי רופן זיך רוגז, זיי רופן זיך כעס, די גאנצע זאך פון די סטרא אחרא, די מצח הנחש, חיות רעות דורסים וטורפים איז דא ברענגען כעס, רוגז, עצבות, מרה שחורה, דאגות, דאס איז בעצבון תאכלנה, ווי דער רבי זאגט תורה כ"ג, א תורה פון תאוות ממון, משא ומתן באמונה איז שמחה, שמח זבולון בצאתך, משא ומתן שלא באמונה איז בעצבון תאכלנה, ס'איז עצבות, ס'איז מרה שחורה, ס'איז דאגות, ווען א מענטש גיט צדקה, ווי דער רבי זאגט תורה כ"ט אין ערשטן חלק אויכעט א תורה פון שבועות, דער תיקון הכללי פון משא ומתן איז צדקה, יעדע זאך האט א תיקון הכללי ווייל ס'איז שווער צו מתקן זיין אלע זאכן בפרטיות, איז ווען א מענטש בכל הילוך והילוך ובכל דיבור ודיבור שהולך ומדבר בשעת המשא ומתן כוונתו כדי שירוויח כדי שיתן צדקה, דורך דעם וואס א מענטש לייגט אריין די צדקה ביי זיך אין קאפ און ער טוט עס בגוף, בנפש, בממון, מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, צדקה מיט די ווייב, מיט די קינדער, מיט די טאטע מאמע, מיט די ברידער שוועסטער, מיט די שכנים, מיט די חברים, מיט דעם וואס זיי דרייען זיך מיט דיר, וואס דארטן איז שווערער, דארטן ווערט דאך נתעורר אזא אכזריות, ניין, פאר זיי דווקא זיין מיט א רחמנות, מיט נישט פארקערט פון אכזריות, זאגט דער רבי דאס איז מיניה וביה הוה ליה בנרגא. נעמסט איצטער די מצב פון אכזריות וואס איז נתעורר געווארן ביי דיר, וואס דאס איז דער מצח הנחש, און דאס איז די חיות רעות דורסים וטורפים, וואס זיי זענען יונק פון דיין ארבעט, זיי זענען יונק פון די נפילת הדעת, ווי דער רבי זאגט אין סעיף ח' באריכות, מצח הנחש יניקתו מזקני הדור ממאריכי ימים שבדור כשאין בהם שלימות, וואס זענען נישט מוסיף קדושה ודעת, מנפילת הימים של הזקנים, דאס זאגט ר' נתן, דאס זאגט דער טשערינער רב. דאס איז פון די טעג וואס מ'ווערט פארפאלן אויף תאוות ממון, מען ארבעט, מען ארבעט, מען ארבעט, פון דעם איז יונק מצח הנחש, אז דו נעמסט די צדקה פון דיין ארבעט, און דו שלאגסט זיך מיט זיי פנים בפנים, דו גיבסט אוועק צדקה, רייסטו זיי אויס, דער רבי מסביר אפאר מאל אין די רב יודא הינדואה, דער תיקון איז צדקה, דאס איז אתי פושקנצא וקטליה, פושקנצא איז עורב און א עורב נקבה, און פסקיה לרישיה, נאר צדקה, עיקר עבודת הצדקה איז עורב, להפך אכזריות לרחמנות, ועל ידי זה מתגברים על מצח הנחש חכמת הטבע כי מיניה וביה הוה ליזיל ביה נרגא, דווקא ווייל ס'איז מער אכזריות, מער שווערקייט, שחטא ראש הנחש, מצח הנחש שהכניעו והרגו, על ידי צדקה, דער רבי מסביר שפעטער, ס'ווערט נאכאמאל נתעורר, הדר אתי ציפורא פושקנצא, דעריבער ביי צדקה שטייט נתון תתן, אפילו מער פעמים, נאכאמאל צדקה, נאכאמאל זיי גוט מיט די ווייב, נאכאמאל זיי גוט מיט די קינדער, נאכאמאל זיי גוט מיט דיין טאטע מאמע, גיב אים א גוט ווארט, זשאלעווע נישט אויף קיין גוטע ווערטער. כ'בין געווען אין אמעריקע די פריערדיגע מאל האט מיר איינער באוויזן פון סאטמאר רב א שטיקל פון דברי יואל, זאגט ער אויפן פסוק, ס'גייט דאך זיך אויף די גמרא אין כתובות, אז מ'דארף משבח זיין את הכלה, זאגט דער סאטמאר רב דארטן אויפן פסוק לא תונו, זאגט ער מדאורייתא לא תונו איז ווען א מענטש טשעפעט יענעם, ער מאכט יענעם עגמת נפש, זאגט ער ס'קען זיין דא איסור מדרבנן אויב א מענטש איז נישט משבח יענעם, א מענטש קען זאגן יענעם א גוט ווארט, ער פארגינט אים נישט איצטער, כאטש קען ער זאגן א גוט ווארט, ביסטו עובר אויף א איסור לא תונו מדרבנן. קאמארנער זאגט אז א מענטש רצח'ט יענעם, שרייבט ער אז ס'איז ממש ווערן נישט דן לכף זכות. אפשר איז א סוג בחינה. נישט דן לכף זכות קענסטו הרג'נען יענעם. זאג אים א גוט ווארט! און דאס איז די עיקר מיט די ווייב, מיט די קינדער, מיט דיין טאטע, מיט דיין מאמע, מיט דיינע ברידער, דיינע שוועסטער, דיינע שכנים, מענטשן וואס זיי דרייען זיך ארום דיר. גיב אים א שמייכל, גיב אים א זאג א גוט ווארט, ער האט דאך געטון פאר דיר. דאס רופט זיך צדקה, וואס דער הייליגער רבי קומט זאגן אז צדקה איז רפואה. די ערשטע זאך קומט דער רבי מחבר זיין די אלע בחינות צו רפואה. דער רבי זאגט איך האב געלערנט א גאנצע מאמר מיט אייך, און איצטער דארף מען דאך ממשיך זיין א רפואה, דארף ממשיך זיין א רפואה פאר די פיס פון חנני' אויכעט, דארף ממשיך זיין א רפואה, דעמאלטס איז געווען ר' געצל מלאדיזשין, און אלע וואס דארפן האבן רפואות, זאגט דער רבי צדקה היא רפואה, שטייט פסוקים, צדקה מרפא בכנפיה, צדקה איז מרפא, דאס איז איין חלק פון די תורה. דער צווייטער חלק זאגט דער הייליגער רבי איז. ס'איז דא נאך, יא ריכטיג. ריכטיג, ריכטיג, נאך פעדער צו ליקוטי מוהר"ן. דא וועגן די זאך, טאקע פון שלימות ביז די רגלים. שפעטער זאגט דער הייליגער רבי, טאקע צדקה איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז דער יסוד פון דעם מאמר תורה ד', צדקה מתוך אכזריות מתוך הקושי, אבער ווייטער איז דא נאך א יסוד, אז די חיות רעות דורסים וטורפים חכמי הטבע מיט מצח הנחש. ווער איז זיי באמת מכניע? משה רבינו. דער רבי מסביר אין סעיף ז', הכנעתם של אלו החיות רעות חכמי הטבע הוא על ידי חכם גדול שבקדושה, שיכול לקשר כל הרצונות בשורש הרצון. די חיות רעות חכמי הטבע, מצח הנחש, האקן אפ דעם רצון פון דעם אייבערשטן אין די וועלט. זיי ברענגען אריין ספיקות אין א מענטשן, כפירה אפיקורסות, דער אייבערשטער עלה ברצונו לברוא את העולם, נע, נישטא אזא זאך, דער עולם איז א קדמון, חלילה. ס'איז יש מאין, מהעדר הגמור, נע, וואס עפעס, דער עולם איז א קדמון. ס'איז דא עפעס א כח אין דיינע רצונות? וואס א חרפה, ס'איז אלץ טבע. זיי זענען מנתק דעם כח הרצון פון דעם מענטשן צו דעם אייבערשטן, פון דעם אייבערשטן צו דעם מענטשן. משה רבינו עומד בין שמד לרצון. משה גימטריא שמ ה, שמד איז אפגעהאקט פונעם אייבערשטן שמ ד, רצון איז שמ ו, משה פירט אריבער פון שמ ד צו שמ ו, שטייט אין תורה רט"ו ליקוטי מוהר"ן ערשטע חלק, דעריבער צבי חשין זאגט ואבן שלמה רצונו, זאגט ער דאס איז די ארבעט פון דעם הייליגן ר' מעכל, דעריבער רצונו, רצונו פון דעם אייבערשטן איז געווען צו ברענגען א אבן שלמה, אבן איז אב ובן, ס'איז נחמן מיט שמחה, און רצונו גימטריא שנ"ב נחמן בן שמחה. יא. אבן שלמה רצונו איז כתר עליון, ממשיך זיין רפואה. זאגט דער רבי די רפואה איז מען ממשיך דורך ווי אזוי? דורכן קשר צו די חכמי הדור וואס זענען אקעגן די חכמי הטבע. אוואו זעט מען א חכמה האט א שייכות מיט רפואה? זאגט דער רבי זקן זה קנה חכמה. די גאנצע זאך פון דעם חכם דקדושה איז פון משה רבינו, פון די אלע צדיקים וואס זיי זענען נסתלק געווארן אין רעוא דרעוין אין רצון שברצונות, וואס דער רבי טייטשט עס איין אז דאס איז דער זימנא חדא הוה אזלינן בספינתא, די ספינתא איז מרמז אויף שורש הרצון, ששם קבורת משה, שנסתלק בשורש הרצון, דעריבער רופט זיך אויס ספינתא, כי שם חלקת מחוקק ספון. ספון איז לויט דער קבר פון משה רבינו רופט זיך אויס ספינתא, און אלע חכמי הדור זענען בחינת משה רבינו, און דער משה רבינו ער איז דער זקן דקדושה, ער איז פארקערט פון די זקני דסטרא אחרא, דאס איז דער רבי מסביר סעיף ח', תלמידי חכמים זקני תלמידי חכמים כל זמן שמזקינים דעתם מתיישבת עליהם, ווייל זיי זענען מוסיף קדושה ודעת יעדן טאג, דאס איז זקן ונשוא פנים, על ידי זקן שבקדושה מתגבר הרצון. פארקערט פון קצר ימים שבע רוגז, א מענטש האט קצר ימים, ער איז נישט מוסיף קדושה ודעת יעדן טאג, ווערט אסאך רוגז, ממילא זקן איז דער ענין פון זיך מחבר זיין צו די זקני הדור האמיתיים, צו די חכמי הדור האמיתיים, וואסערע שייכות האט עס מיט רפואה? שטייט א פסוק אין משלי, לשון חכמים מרפא, ממילא די חכמה ברענגט רפואה. שפעטער זאגט דער הייליגער רבי, דורך דעם וואס א מענטש איז עוסק בעבודת הצדקה בפרט מתוך אכזריות, און ווען א מענטש איז זיך מחבר צו די חכמי ישראל וואס זענען בחינת זקנים דקדושה, ער איז ממשיך דעם כח פון יום טוב, ווייל ווער מאכט יום טוב? חכמי ישראל. אלה מועדי ה' אשר תקראו אותם במועדם, אל תקראו אותם אלא אתם, חכמי ישראל זענען באלעבאסט אויף ימים טובים. שבת איז דער אייבישטער, יש מאין, יום טוב זענען די רבנן, די חכמי ישראל. ווען א מענטש איז זיך מחבר צו די חכמי ישראל, דאס הייסט ער טוט זיינע השתדלות, ער גיט צדקה מתוך אכזריות, און ער פרובירט זיין א זקן דקדושה, מוסיף זיין א התחדשות מיט א חיות, און ער איז זיך מתחבר צו די חכמי ישראל, צו בחינת משה רבינו, ער איז זוכה צו נעמען הערן דעם קול הקריאה של שמחת יום טוב. דער יום טוב שרייט מקרא קודש, פסח, שבועות, סוכות, איצט זענען מיר אין שבועות, מיר האלטן נאך ביי די שבעת ימי המילואים פון שבועות, בזמן שבית המקדש היה קיים, מען קען ברענגען היינט קרבנות אין בית המקדש וואס ס'געהערט צו יום טוב שבועות. ברענגט פריערט אז ס'איז דא פוסקים וואס האלטן אבער א מענטש איז פארשלאפן געווארן שבועות קען נאך מאכן שהחיינו איצטער. ס'איז א השלמה, ימי תשלומים. דער יום טוב קודש שרייט! יעדער יום טוב איז מגלה אז ס'איז אלץ ברצונו. דער אייבערשטער פירט די וועלט, נישט נאר באשאפן די וועלט אזוי ווי שבת, נאר ער פירט די וועלט. דער קול הקריאה פון יום טוב איז התגלות הרצון. הייליגער רבי, דער סוד פון התגלות הרצון אז אלץ איז ברצונו, דאס איז אויך בחינת רפואה. ברענגט דער רבי א פסוק אין ישעיה, השם שלחני לחבוש לנשברי לב לקרוא שנת רצון, קומט אויס מרפא זיין, מרפא זיין נשברי לב, וואס אלע מחלות נעמט זיך פון די צובראכענע הארץ, לחבוש לנשברי לב, דאס איז שנת רצון אז דו וועסט אויסרופן א יאר פון רצון, אז דו וועסט מגלה זיין די מועדי השנה. עס מגלה זיין די ימים טובים פון דעם יאר, דאס איז דאך דער בנין פון דעם שנה, דעמאלטס ביסטו מגלה אז דער יאר שרייט אויס רצון, אזוי דער יאר קען ברענגען א מענטש אין טבע. חכמי הטבע, איז זאגט דער רבי שאגו צורריך בקרב מועדיך, זיי שרייען אין די מועדים, זיי שרייען אין די אין די שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, זאגן זיי וואס האקסטו אין קאפ, יציאת מצרים ס'איז אלס באבע מעשה'ס, ס'איז אלס טבע, משה רבינו איז געווען אזא אינטערעסאנטער מענטש, ער איז געווען אזא כח, ער האט געקענט מפנטז זיין מענטשן, זיי האבן זיי גאנצע שיטות, נע ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט געשטייגן נישט געפלויגן, אזוי זענען זיי מזלזל אין אלע מעשה'ס פון אלע צדיקים, פון אלע. פון די נביאים, תנאים, אמוראים, ראשונים, גאונים, צדיקים, ס'דא אזויפיל מעשות פון ניסים ונפלאות, אה, קום מען גייט אריין א קאלטקייט, ס'הייבט זיך נישט אן, לאזט זיך נישט אויס. דאס בסדר, ברענגען זיי אריין א כפירה מיט אפיקורסות, אדער בשלימות כפירה אדער ספיקות כפירה, דאס זענען די שאגו צורריך בקרב מועדיך, זיי זאגן ס'איז דא א יאר, א נארמאלע יאר, א שנה, שין נון ה', פארשלעפערן דיר. קומסטו זאגן ניין, שנת רצון, ס'אלץ ברצונו, פסח, שבועות, סוכות, ראש השנה, יום כיפור, חנוכה, פורים, ממילא ביסטו מגלה א רפואה, קומט אויס אז רפואה האט מיט רצון אויכעט, דאס איז די פערדע בחינה, דריטע בחינה ווי דער רבי רופט עס אן. זאגט דער רבי אז דו קומסט צו צו דעם פלאץ אז אלץ איז ברצונו ווערט נתגלה א יראת שמים אין דיר, וואס איז דאס שכר ועונש, און די יראה איז גורם אז באקומסט א כלי צו מקבל זיין השפעת חסדו יתברך, וועסט נישט דארפן גיין ארבעטן, ממילא וועסטו דאך מכניע זיין אינגאנצן די סטרא אחרא, די גאנצע זאך וואס די חכמי הטבע די חיות רעות מיט די בצע הנחשים האבן געהאט א יניקה פון דיר, דאס איז ווייל דו האסט געדארפט גיין ארבעטן, האבן זיך פארלייגט אויף דיינע טעג, אויף דיינע יארן וואס ס'ווערט פארברענגט אויף עבודת הטבע און ס'איז דיר פארדרייט דיין קאפ, דיינע מחשבות, דיינע רצונות, אבער אין די רגע וואס דו באקומסט אזא סארט כח פון השפעת חסדו יתברך, ס'ווערט מקוים ביי דיר ולך השם החסד, דער אייבערשטער שיקט דעם חסד צו דיר, דעמאלט אתה תשלם לאיש כמעשהו, מען דארף נישט גיין ארבעטן נאר כאילו היה עושה, כי אין צריכים לעשות כלל כשופע חסדו, ס'ווערט נתקיים ועמדו זרים וראו צאנכם בני נכר איכריכם וכרמיכם, אתם כהני השם תקראו, דארפסט נישט גיין ארבעטן. זאגט דער רבי, דאס איז די בחינה וואס שטייט אין דעם פסוק, איך וועל טייטשן אלצדינג, וביום הביכורים, דאס איז די התחלה, דאס איז צדקה וואס איז צרה כמפקירה, אנהייבן געבן צדקה דאס איז שווערער פון אלע עבודת השם, בהקריבכם מנחה חדשה לה', א נייע צדקה, א נייע מנחה, עסטו מעורר זיין בשבועותיכם, ביסט מעורר דעם זקן, דעם חכם דקדושה, בסיני נדמה להם כזקן, ביסט מבטל מצח הנחש, דעמאלטס ווערט מקרא קודש יהיה לכם, ביסט מגלה קול הקריאה של יום טוב, שהוא נשמע עתה על ידי הצדקה וואס איז מכניע דעם מצח הנחש, ווערט נתקיים כל מלאכת עבודה לא תעשו, כי על ידי התגלות הרצון נעשה יראה, על ידי יראה נשפע חסד, אזי אין צריכים לעשות שום מלאכה, כי נתקיים העולם בחסדו, עולם חסד יבנה, עמדו זרים ורעו צאנכם, אתם כהני השם תקראו, דאס איז כל מלאכת עבודה לא תעשו, אין צריכים לעשות שום מלאכה ושום עסק, כי נתקיים העולם בחסדו. דער רבי נתן צום סוף זאגט ער כלל המאמר הוא כולו אחד, כולו קשור זה בזה, שהצדקה היא קשה מאוד בהתחלה, ווייל די צדקה איז העלפט אז דו זאלסט קענען דינען דעם אייבערשטן מיט אלע עבודת השם, יעדע מאל זאגט דער רבי ווען א מענטש גייט אריין אין עבודת השם, וואס איז תולדותיהם של צדיקים איז מעשים טובים, אזוי ווי א לידה גייט אריבער דורך קישוי לילד, און ס'גייט אריבער שוועריקייטן, איז יעדע טוב, יעדע מעשה טוב קומט מיט שוועריקייטן, ווער איז ממתיק די שוועריקייטן? צדקה. צדקה איז פותח תפתח, ס'עפנט אויף אלע טויערן, ס'מרחיב אלע פתחים. איז אנהייבן געבן צדקה דאס איז נאך שווערער פון אלע עבודת השם, אלע עבודת השם איז שווער, צדקה איז נאך שווערער פון אלעס, בפרט צדקה וואס איז דא די אכזריות, מ'דארף זיך מתגבר זיין אויף די אכזריות, אבל התועלת של הצדקה גדול מאוד, כי על ידי הצדקה אין צריכים לעשות שום מלאכה ועסק, כי נתקיים העולם בחסדו, פארוואס? כי על ידי הצדקה מוציאים יניקת מצח הנחש שיונק מזקני הדור, דאס איז דאך די ערשטע זאך וואס די צדקה טוט, ס'איז מיניה וביה הא בליזיל בנרגא, ס'שלאגט זיך מיט די אכזריות, מיט דעם כעס, מיט דעם רוגז פון דעם מצח הנחש פון די חיות רעות, און ס'איז מגלה אז ס'איז אלץ ברצונו, ממילא נשמע קול הקריאה של יום טוב שמגלה את הרצון, ממילא ווערט נתגלה יראה, עיקר היראה על ידי שמגלה את הרצון, אז ס'איז דא יראת שמים, פארוואס? הו, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ברצונו, ברצונו איז דא שכר ועונש, איז דא יראת שמים. ועל ידי היראה. נעשה כלי וצינור לקבל על ידו השפעת החסד, כי בלא הכלי והצינור אי אפשר לקבל החסד, רק על ידי היראה, שהוא צינור וכלי על ידו מקבלים את החסד, ממילא אז מתקיים העולם בחסדו ואין צריכים לעשות שום מלאכה. דאס איז די תועלת הצדקה גדול מאוד, ווייל דו ביסט מכניע די חיות רעות, ביסט מכניע דעם מצח הנחש, די גאנצע זאך וואס א מענטש דארף גיין ארבעטן איז ווייל ס'איז געווען א נחש, הנחש הושיעני, הוא נתנו מן העץ, געווארן א קללה, בזיעת אפיך תאכל לחם, דער נחש האט אריינגעברענגט דעם מצב אז מ'דארף גיין ארבעטן, מען פארברענגט טעג מיט וואכן מיט חדשים מיט יארן, דער רבי זאגט יכולים לבלות ימיו ושניו אפילו על ההכרחיות לבד, והם מונעים את האדם מאוד מעבודת הבורא. איי דאס אליין איז עבודת השם, דער רבי זאגט ס'איז מעשה בראשית, אבער קענסט צוקומען אז דיין מעשה בראשית זאל זיך טון מיט א וועג פון רוחניות, דאס פירט אויס דער רבי דא איצטער, אז דו וועסט צוקומען צו דעם פלאץ אז דו וועסט האבן יראת שמים, און וועסט האבן א כלי צו מקבל זיין השפעת חסדו, עסטו גורם זיין די אלע תיקונים פון מעשה בראשית אן דיין ארבעט, עמדו זרים ורעו צאנכם. דיין אתערותא דלתתא אין רוחניות איז אנשטאט דיין אתערותא דלתתא בגשמיות. טאמער א מענטש האט נישט די יראת שמים גענוג, דארף ער טאקע גיין ארבעטן, אשר ברא אלוקים לעשות. אין די רגע ס'איז ברא אלוקים, אלוקים איז גימטריא הטבע, איז לעשות, דארפסט גיין ארבעטן. אויב ס'איז לך השם החסד, די חסד איז ביים אייבערשטן, דעמאלס אתה תשלם לאיש כמעשהו, באצאלסט אזוי ווי לויט די ארבעט. אבער טאמער ס'ווערט לך השם החסד, דעם אייבערשטנ'ס חסד קומט צו דיר, דעמאלס ווערט אנדערש דער טייטש, אתה תשלם לאיש כמעשהו, כאילו היה עושה, דארפסט נישט ארבעטן. אזוי טייטשט דער רבי, צוויי סארט וועגן דעם אתה תשלם לאיש כמעשהו. זאגט דער הייליגער רבי דאס איז פשט אז מלאכת מעשה בראשית ווערט נתעורר פון די אלע זאכן, דאס איז אויכעט רפואה. וואס א שייכות האט מלאכת מעשה בראשית צו רפואה? כמו שכתוב, א פסוק אין דברי הימים, נאכדעם וואס מ'האט געבויט דעם גאנצן בית המקדש, דוד המלך מיט שלמה המלך, ותעל ארוכה למלאכה בידם, קומט אויס א מלאכה איז ותעל ארוכה, עס ברענגט ארויס א רפואה. האט דער רבי געלערנט אז די אלע בחינות וואס מיר האבן געזען אין די תורה ד' אין די אלע 11 סעיפים איז בחינת רפואה, אלע פיר עניינים, צדקה, חכמה מיט זקנה, מיט רצון, מיט מלאכת מעשה בראשית, אלץ איז א בחינה פון רפואה, און דער רבי האט אינזינען דעם גדלי' מלאדיזשין ס'זאל גיין רפואות, דער רבי איז נישט מסכים נאר מיט דעם, הייבט אן דער רבי אריינגיין בפרטיות, דער רבי זאגט כי רפואת המכה היא על ידי כמה בחינות, ממש ער ווערט א דאקטער דא, שבתחילה צריכים שיפתח פי המכה, דארף עפענען דעם פלאץ וואו די מכה איז. אחר כך צריך כח המושך שימשוך ויוציא הלחם והדמים המקולקלים מתוך המכה, צווייטע חלק, נישט גענוג עפענען, דארפסט ארויסשלעפן די אלע שמוץ וואס איז ארום די מכה, טאמער נישט ווערט עס גלייך נאכאמאל די מכה. א דריטע חלק איז, אחר כך צריכים להדיח כל הדמים שלא יהיה בהם שום קלקול ועכירות, כדי שיוכלו הדמים לילך ולסבב כל סדר סיבובם כסדר בלי שום עיכוב, כי כשהדמים הולכים ומסבבים בגוף כדרכם, כשבאים למקום שיש בו קלקול דהיינו במקום המכה, מתעכבים שם, ווייל די שמוצעלעך וואס איז דא אין די בלוט האלט זיך דארטן אפען, ושם נתעכב ונמשך כל העכירות והקלקול שיש בהדמים. כי כך הוא הדרך, שבמקום המקולקל שם נתעכב כל מיני עכירות והקלקול שיש בתוך הדמים, ואזי נתעכבים שם הדמים, ואין יכולים לסבב סיבובם כסדר הילוכם ומרוצתם, ווערט דער מענטש קראנק, ביז ער קען שטארבן חלילה, ס'ווערט פון דעם מחלות, ס'ווערט פון דעם התקפי לב, ס'ווערט פון דעם סטראוקס רחמנא ליצלן, ס'ווערט פון דעם זיהומים. כי יש להדמים סדר ההילוך, שהולכים ומסבבים את הגוף כך וכך פעמים בשעה וכיוצא, אבער כשיש בהם עכירות, מתעכבים במקום המקולקל, אינם יכולים לסבב כסדר, על כן צריכים להדיחם ולכבסם. דאס איז דער דריטער חלק, דער רבי רעדט באריכות גייט דער רבי, דער רבי האט געמאכט א ניתוח לייזער, ער האט געזאגט די ווערטער פתיחת פי המכה האט זיך געעפנט ביי גדלי' מלאדיזשין די מכה, ער האט געזאגט די ווערטער ס'זאל ארויסגיין צריכים להמשוך ויוציא הלחם והדמים המקולקלים מתוך המכה, האט ער ארויסגעשלעפט די דמים המלוכלכים מתוך המכה, מ'דארף ריין מאכן דעם גאנצן גוף, דאס נעמט דאך צייט. היינט נעמט עס אסאך שעות, ריין מאכן א גוף פון א מענטש, האט דער רבי מאריך געווען באריכות די גאנצע סדר ווי ס'קוקט אויס א גוף פון א מענטש מיט די תהלוכות הדמים ווי ס'איז געווארן ריין, דער רבי זאגט צום סוף, אחר כך דער פערדע חלק איז צריכים לסגור פי המקום, מ'דארף עס פארמאכן, זאגט דער רבי, די אלע פיר בחינות איז ממש די פיר עניינים וואס מ'האט יעצט גערעדט. כל אלו בחינות רפואות נעשים על ידי בחינות הנל, וואס מיר האבן גערעדט דא אין די תורה ווערט געטון די אלע פיר בחינות, דער רבי מסביר, כי צדקה הוא בחינת פתיחת פי המקום, דעריבער שטייט ביי צדקה פתוח תפתח, צדקה האט א כח צו נעמען די מכה און עס עפענען, ארויס שלעפן דארטן גלייך די ערשטע די בלוט וואס איז דארטן דא. דער טשערינער רב איז מסביר אין פרפראות לחכמה, ווייל ווייל די גאנ די עיקר מכה איז די אכזריות וואס די חכמי הטבע מיטן מצח הנחש זענען מגביר אין דיר. די חכמי הטבע, די מצח הנחש קומען צו, זיי גיבן דיר א נעם אריין טבע, די טבע איז גימטריא אלוקים, דאס איז אכזריות צו די אלוקים דקדושה, צו די אלוהים אחרים, ביי זיי ווערט דער אלוקים אלוהים אחרים, ס'ווערט אכזריות, כעס, רוגז, א עורב דסטרא אחרא, געבן פאר יענעם, וואס עפעס? דער זאגט דורך תהלים קוקט ער בטחון איז גוט אבער. געבן פאר יענעם? וואס עפעס זאל איך געבן פאר יענעם? וואס האב איך מיט יענעם? אה, איז דיין ווייב, זיינע קינדער, זיין טאטע מאמע, איך האב נישט קיין נערוון צו זיי איצטער. הופא, דא דא דא, נעם איצטער דיין אכזריות וואס איז נתעורר געווארן ביי דיר, און ברענג אריין דארטן א מידת הרחמנות, מיט דעם ביסטו מהפך דעם אלוקים צו הוויה, ראטעוועסט אוועק דעם אלוקים ס'זאל נישט זיין קיין אלוהים אחרים, מאכסט הוויה הוא אלוקים, מיניה וביה בלית ביה נרגא, וואס מאכסטו מיט דעם? דו נעמסט דעם פי המכה, דעם שורש פון דיינע שוועריקייטן אין עבודת השם, דאס איז דער שורש, דאס איז פי המכה מיינט תחילת המכה, די גאנצע זאך וואס א מענטש גייט אריבער אזעלכע מכות אין רוחניות, ער קען נישט דאווענען, ער קען נישט לערנען, ער קען נישט זיין קיין שומר עיניים, ער קען נישט זיין קיין סור מרע, קיין עשה טוב, ס'איז א מורא'דיגע מכה, ס'איז דא א פי המכה, די פי המכה איז די אכזריות, די פי המכה, די תחילת המכה דאס די סטרא אחרא, די חכמי הטבע, דאס די מצח הנחש, ווי עסטו גורם זיין צו געבן א עפן אויף דעם פי המכה, דורך דעם וואס דו עסט מאכן צדקה מתוך אכזריות, זיך מתגבר זיין אויף דיין אכזריות, דעריבער שטייט ביי צדקה פתוח תפתח, דער רבי איז מסביר אנהייב די תורה פון התחלת הצדקה אז יעדע עבודת השם דארף מען האבן קלים, אוי ואבוי, גניחות, כפילות והטעות פאר עבודת השם וואס איז א בחינה פון א לידה, כמה תנועות, כמה יגיעות צריכים קודם שזוכים לאיזה עובדה, ווייל יעדע יעדע מצוה מעשים טובים איז א הולדה, בפרט מפקירה, הולדה ראשונה, קשה לה מאוד, צרה כמפקירה, דאס איז התחלה פון כל ההתחלות, וצדקה הוא תמיד התחלה, פתוח תפתח, שאפילו כשיש פתח, הצדקה פותחת יותר, מרחבת הפתח יותר. אזוי ווי ביי לידה פון א ווייב איז דא א מצב וואס די דאקטוירים פרובירן טון אויף א ענין פון א פתיחה, איז דא כל מיני סגולות מיט עצות מיט רפואות, צדקה זאגט דער רבי, צדקה בפרט התחלת הצדקה, ס'איז ביום הביכורים, ס'איז בהקריבכם מנחה חדשה לה', ס'איז א נייע צדקה, אוי נאכאמאל, איך האב שוין נישט קיין נערוון, נאכאמאל זאגן א גוט ווארט פאר מיין טאטע מאמע איצטער, נאכאמאל זאגן א גוט ווארט פאר מיין ווייב, פאר מיינע קינדער, פאר מיינע שכנים, איך האב נישט קיין נערוון, שוין גמרנו. נאכאמאל, א נייע התחלה, פתוח תפתח, נתון תתן, אפילו מאה פעמים. די צדקה איז גורם פתיחת פי המכה. פי הלכה העוני קומט נאכאמאל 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 דארף איך אויב מ'האט, אויב מ'האט נישט גיב אים א גוט ווארט, גיב אים א שמייכל. חכמה! אז דו ביסט גיט צדקה און דו ביסט זיך מחבר צו די זקני הדור האמיתיים, דו הערסט זיך דו אליין ביסט זיך משתדל צו נישט זיין קיין אל תשליכני לעת זקנה, ווי דער רבי זאגט אין די שיחה נ"א, ווי דער רבי זאגט א טאג פארדעם, נישט קיין צדיק זקן, נישט קיין למדן זקן, נישט קיין חסיד זקן, אלט איז נישט גוט צו זיין, פריש, התחדשות, היום אם בקולו תשמעו, און דורך דעם, און דו ביסט זיך מתחבר צו משה רבינו, צו די חכמי הדור, וואס זיי זענען די זקנים האמיתיים, דורך דעם וועסטו זוכה זיין איצטער נישט נאר צו פתיחת פי המכה, נאר דו וועסט ארויסנעמען אלע שמוץ וואס האט זיך ארומגענומען ארום די מכה. דאס איז אלע כפירה ואפיקורסות וואס די חיות רעות דורסים וטורפים האבן דיר אריינגעברענגט, ווי דער רבי טייטשט, נפשות ישראל מבני עמינו תוהו אחריהם אחרי חכמי הטבע, זענען געווארן מבולבל מיט זיי צוזאמען, ציפרי מליחה, כציפורים אחוזות בפח ומליחה לשון מבולבל תוהו גם כן אחריהם, פשט אז די חכמי הטבע האבן דיר אריינגעברענגט כל מיני שיטות מיט געדאנקען, מיט אלטקייטן, אז ס'איז יא דא טבע און ס'איז תלוי אין טבע, מ'דארף עס ארויסנעמען די אלע מחשבות, ווי נעמט מען ווי ווערט מען פטור פון די אלע מחשבות? זאגט דער רבי זאלסט וויסן זיין חכמה! דער משה רבינו דער חכם הדור, דער איש חכם יכפרנה, די חכמי הדור, די זקני תלמידי חכמים, דעתו מתיישבת, זיי וועלן דיר ברענגען צו א פלאץ פון כח המושך. וואסערע שייכות האט כח המושך צו די חכמה? זאגט דער רבי א פסוק אין איוב, ומשך חכמה מפנינים, חזל זאגן אויף דעם פסוק מפנינים מלפני ומלפנים, פשוט'ער פשט איז אז משך חכמה איז נאך חשוב'ער פון פנינים, חזל זאגן מלפני ולפנים, ס'איז א גמרא אויף דעם אז א תלמיד חכם, גדול תלמיד חכם, אפילו אז א ממזר נאך מער פון א כהן וואס ער איז א עם הארץ, יא, א תלמיד חכם איז ער חשוב'ער פון לפני ולפנים, יקרה היא מפנינים מלפני ולפנים, פשט אז חכמה, משך חכמה מפנינים, די חכמה האט א כח צו מושך זיין מלפני ולפנים, צו ריין מאכן די פתיחת פי המכה דיינע, נישט נאר עפענען די מכה און דיר אנהייבן צו פטור ווערן פון די חכמי הטבע, פון דעם מצח הנחש, נאר דיר ריין מאכן דיינע מחשבות, ריין מאכן דיינע רצונות, זאלסט באקומען אנדערע השקפות. זאגט דער הייליגער רבי שבחינת חכמה מושכת ומוציאה הקלקול מלפני ולפנים מכל המקומות הפנימיים, אבער דאס איז נאך אלץ נישט גענוג, ווייל ווי דער רבי זאגט דע שאפילו כשמכניעים וסותרים דעות חכמי הטבע ומשפילים אותם, אף על פי כן אם אין התגלות הרצון חזק ותקיף, דהיינו שעדיין יש ספק ברצון, שאינו מבורר בבירור חזק שמתנהג רק על פי הרצון, אף על פי שחכמת הטבע נכנס, אף על פי כן מאחר שהרצון אינו חזק, עדיין יש יכולת חס ושלום למצח הנחש חכמת הטבע שיחזור ויתעורר כבתחילה. דארף מען דאך נאכאמאל געבן צדקה, ווי דער רבי טייטשט איין ביי די מאמר פון רבי יודא אינדואה, אפילו נאכדעם וואס איז נתגלה געווארן דער יום טוב, קול הקריאה של יום טוב, אתא תנינא חבריה, שקליה וטלליה ואחייה, שבא מצח הנחש, און האט גענומען דעם אבן טוב דעם אבן שלימה רצונו, הטיל בו ספק, תליא ליה, דאס מיינט דבר התולה בספק, הטיל ספק ברצון, איז ממילא חזר וכח חכמת הטבע. זאגט דער רבי נאכאמאל דארף מען מכניע זיין דורך צדקה, הייליגער רבי דאס איז דער סוד, אפילו נאכדעם וואס דו האסט שוין געגעבן צדקה זיי די סטראכע זיך מתגבר נאכאמאל, שרעק זיך נישט, מאך נאכאמאל צדקה, ווער נאכאמאל מיט א התחדשות, זיי זיך נאכאמאל מחבר צו דעם חכם הדור, צו משה רבינו, טאנץ אריין אין די ספינתא, וועט נתגלה ווערן בשלימות דער סוד פון רגל, דער רבי טייטשט אז דער רגל מיינט אז ס'זאל נתגלה ווערן דער רצון בשלימות ביי דיר. אזוי ווי דער טשערינער רב איז מסביר, אזוי ווי די דמים דרייען זיך אין דעם גוף, און מען דארף זיי ריין מאכן אלע דמים פון גוף, זאגט ער בנפש, די בלוט איז דאך דער נפש, דם הנפש, אבער אין א רוחניות'דיגע וועג, וואס איז די בלוטן פון דעם נפש? די מחשבות, די רצונות, און דאס דארף מען ריין מאכן, ווייל די מחשבות מיט די רצונות דרייען זיך אין גאנצן גוף, אבער די סטרא אחרא, בגשמיות איז דאס בלוט, בגשמיות ווערט דאס בלוט, אבער ברוחניות איז דאס מחשבות מיט רצונות, און וואס מען דארף זען ווי אזוי מאכט מען ריין די מחשבות, ווי אזוי מאכט מען ריין די רצונות, ווי אזוי איז מען גורם צו נישט קיין טראפל שלעכטע מחשבה אנטקעגן דעם אייבערשטן אין קאפ, טראפל שלעכטע רצון, דער רבי איז דא מרמז זיכער אויף דעם סוד פון אבן שלימה רצונו, ווי מען זאגט ס'איז גימטריא כתר עליון, דאס איז דאך א תורה פון שבועות, וואו שבועות שיינט דער כתר עליון, ביז די נה"י האט מען גערעדט ביז די רגלין, דאס האט מען געזאגט פון חנניה איז ממשיך א רפואה פאר זיינע פיס ביז די רגלין, ס'זאל נישט זיין קיין שום פגם אין קיין שום פרט ופרט, דאס איז דער אור פון שבועות, כתר שיינט מיט נה"י הכללי נה"י הפרטי, נצח הוד יסוד שיינט בשלימות, דאס איז דער סוד פון התגלות הרצון על ידי זה נעשה בחינת הדחת וכיבוס הדמים, דאס מען וואשט אויס דיינע מחשבות, מען וואשט אויס דיינע רצונות, מען וואשט אויס, ס'איז אזוי ווי מען טשעקט בלוט, יא מען גייט אריין, מען דארף אמאל א מענטש האט א מחלה, מען דארף אים אוועק נעמען אלע בלוט, מען דארף אים געבן נייע בלוט, דאס איז מען וואשט אים אויס, כדי שיוכלו הדמים לסבב סיבובם כסדר, וזה בחינת רגל, בחינת אין רוגל, זאגט דער תנא, זאגט דער רש"י אויפן פלאץ א חזל, אז עין רוגל מיינט עין כובס, ס'איז געווען א פלאץ האט געהייסן עין רוגל, וואס דארטן זענען געקומען די כובסים געוואשן די וועש, עין כובס, דורך יום טוב, דורכן רגל, דורך שלש פעמים בשנה, ביסט מגלה אז ס'איז נישטא קיין שנה, ס'איז נישטא קיין זמן, שנה איז דאך א כלליות פון א זמן, ס'איז דא א סעקונדע, ס'איז דא א טאג, ס'איז דא א, ווי מ'זאגט א מינוט, ס'איז דא א שעה, ס'איז דא א גאנצער טאג, ס'איז דא א גאנצע וואך, ס'איז דא א גאנצע חודש, א גאנצע יאר, מער פון א יאר איז נישטא, ס'קומט צו נאך א יאר. ביסט מגלה אז דער שנה איז שלש פעמים בשנה יראה כל זכורך, ביסט מגלה אז ס'איז אז די גאנצע יאר איז אלץ א סוד פון ימים טובים, אז ס'איז די ימים טובים זענען מגלה ס'איז אלץ ברצונו, דאס איז אבן שלימה רצונו כתר עליון, דערפאר זאגסטו חנניה גיי צו די עין כובס, מעיין עולה ויורד, יא די מעיינות דאס איז דער עין כובס, ביסטו מגלה דעם סוד פון על ידי רגל ויום טוב שהוא התגלות הרצון, על ידי זה נעשה בחינת הדחת וכיבוס הדמים, אזי יכולים הדמים לסבב כסדר, דעריבער רופט זיך דער רגל חג, וואס איז חג? שבעת ימים חג, מיר זענען אויכט איצטער אין חג שבעת ימים, ביי תשלומים, וואס איז חג? חג על פי לשון הקודש איז סיבוב, שטייט א פסוק אין ישעיה היושב על חוג הארץ, דער אייבישטער איז יושב על חוג הארץ ער דרייט די גאנצע וועלט, דאס איז מיינט סיבוב הארץ, דאס איז די גאנצע פשט אז דער אייבישטער איז באלעבאסט אויף די וועלט, ס'איז דא א יושב על חוג הארץ, נישט נאר דער אייבישטער איז א בורא שמים וארץ און האט אפגעלאזט די וועלט, נאר ער איז יושב, ער איז איצטער יושב על חוג הארץ, ער דרייט, ער דרייט, איי ס'איז דא כוכבים, ס'איז דא מזלות, וואס זיי דרייען זיך אליין, ס'זעט דיר אויס אז זיי דרייען זיך אליין, ס'איז אלץ ברצונו, זאגט מען ביי מעריב ערבים, שבדברו מרהיב ערבים, בחכמה פותח שערים, בתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים ומסדר את הכוכבים ומשמרותיהם ברקיע כרצונו, ס'איז יושב על חוג הארץ, ער פירט אלצדינג, וואס איז פשט אז מ'נעמט אוועק אלע שלעכטע מחשבות, ס'זאל נישט זיין קיין ספק ברצון, ווייל אין די רגע ס'איז דא א ספק ברצון, ער איז ווייטער דא דער מצח הנחש, ער איז ווייטער דא די חיות רעות דורסים וטורפים, ווי אזוי איז מען זיך מתגבר? נאכאמאל צדקה, נאכאמאל התחדשות, נאכאמאל זיך מחבר זיין צו משה רבינו צו די חכמי הדור, דאס איז די עצה, על ידי זה מסבבים כסדר דיינע בלוטן בגשמיות ביז ס'ווערט א רפואה און דיינע מחשבות ברוחניות, דורך דעם ווערט נתעורר צום סוף דער סוד פון מעשה בראשית, אז דיין רצון וועט זיין קלאר אז ס'אלץ ברצונו וועסטו באקומען יראת שמים, די יראת שמים וועט ארויסברענגען א כלי פאר די חסד, ווי דער רבי טייטשט איין, ופרח מטה אהרן לבית לוי, וועסט האבן בית לוי וואס לוי איז יראת שמים, ער איז די כלי, סטרא דלוואי, דאס איז די נגינה, דעמאלטס ווערט פרח מטה אהרן, בגבורות ישע ימינו, וועסט האבן מידת הגבורה, מידת לוי, שכר ועונש, אלץ איז ברצונו, איך האב מער פון דעם אייבערשטן וואס דאס שכר ועונש, נאר די גיהנום, נאכאמאל א גיהנום, נע, די גאנצע שכר ועונש איז כדי איך זאל האבן גן עדן, ווער רעדט פון גיהנום, גיהנום האט מען אונז אויסגעלערנט אין חדר, דארף עס האבן אין קאפ, ווייל אסאך מאל א מענטש פאלט אראפ, ער דארף געדענקען ס'איז דא א גיהנום אויכעט, אבער חוץ פון גיהנום איז דא א גן עדן אויכעט, דאס האט מען אונז נישט דערציילט, ס'איז דא א גיהנום, וואס איז גיהנום? גיהנום איז גארנישט אקעגן דעם גן עדן. ס'דא א גן עדן, דער אייבשטער האט דיר געוואלט געבן א גן עדן, דער אייבשטער וויל דיר געבן חיי עולם נטע בתוכנו, דעריבער האט ער געמאכט א מציאות פון בחירה, דעריבער האט ער געמאכט א מציאות פון העלמה, דעריבער האט ער געמאכט א מציאות פון חיות רעות דורסים וטורפים חכמי הטבע מצח הנחש כדי דיר קענען פארדרייען די קאפ, און דו העסט אויסקלייבן עס בוחר זיין בטוב, מיט דיין כח הבחירה מיט דיין יראת שמים, ביסטו ראוי צו מקבל זיין שכר אן קיין בושה. ווייל ס'קומט דיר, האסט געטון וואס דער אייבערשטער וויל. נאך א מורא'דיגע זאך, דאס איז מעשה בראשית, דאס איז פשט האסט געטון דיין אתערותא דלתתא אן דארפן טון אתערותא דלתתא, דאס איז דער רבי מסביר דא. ריכטיג זאגט דער רבי אין סעיף ג', אף על פי שגם הם עבודת השם, כי הם בחינת אתערותא דלתתא, כי בעובדא דלתתא אתער לעילא כי על ידי כל העסקים והמלאכה שעושים בני אדם נתעורר אותו הציור של המלאכה במעשה בראשית, אף על פי כן, אז דו וועסט האבן יראת שמים, דורך דעם וואס דו גיבסט צדקה, דורך דעם וואס דו ווערסט א נייעס, דורך דעם וואס דו ווערסט מחובר צו די חכמי ישראל, ס'ווערט אור יום טוב אויף דיר, אם היה שופע עלינו חסדו, לא היינו צריכים לכל זה, כי הלא איך ברא השם יתברך כל העולם כולו אחר ההעדר הגמור, ס'איז דאך נישט וועגן לא הוויה בעולם, נישט וועגן קיין שום אתערותא דלתתא, ואף על פי כן ברא עולמות כאלו והכל בחסדו, בלי אתערותא דלתתא כלל, עולם חסד יבנה, ומאחר שהוא יתברך היה יכול לברוא עולמות כאלו בלי אתערותא דלתתא כלל רק על ידי חסדו, בוודאי הוא יכול להחיות ולקיים העולמות רק על ידי חסדו, ולא היינו צריכים לעשות כלל שום עסק ומלאכה, ואפילו ההכרחיות היו נעשים על ידי אחרים. כהני השם תקראו, איר וועט זיין כהני השם דאס איז חסד, איז עולם חסד יבנה. כשהחסד נתעכב דארפן מיר מאכן, אבער די חסד איז נישט נתעכב דארף מען נישט מאכן. וואס איז פשט? רבי נתן פרעגט דאך לקוטי הלכות, רבי אברהם נחמן מרמז אין ביאור הליקוטים, דאס וואס איז געווען אז די וועלט איז באשאפן געווארן אן קיין אתערותא דלתתא איז אביסל א פגם, דער אייבערשטער האט ארויסגעברענגט פון מצרים פאר די צייט באתערותא דלעילא איז אביסל א פגם. ס'איז אלץ ווייל ס'איז נאכנישט געווען קיין בכלל אתערותא דלתתא, אפילו קיין רוחניות'דיגע אתערותא דלתתא נישט, אבער אויב מיר וועלן זיין קלוג, און מיר וועלן פאלגן דעם הייליגן רעבן, און מיר וועלן איבערדרייען, מיר וועלן איבערדרייען דעם אתערותא דלתתא בגשמיות, וועלן מיר מאכן אויף א אתערותא דלתתא ברוחניות, מיר וועלן עוסק זיין אין די זיבן עניינים, דא דא זיבן עניינים אין די תורה, צדקה מתוך אכזריות, התחדשות, זיך מחבר זיין צו חכמי ישראל די זקני הדור האמיתיים, זוכה זיין צו הארת קדושת יום טוב, וואס דאס איז מגלה דעם רצון אז אלץ איז ברצונו יתברך, באקומסטו יראת שמים, שכר ועונש מיט יראת שמים, ווערסטו א כלי ראוי לקבל זיין חסדו יתברך, דאס איז אונזער ארבעט, אז מיר וועלן טון די אלע זיבן זאכן די גאנצע צייט, וועט מען זיין עמדו זרים ורעו צאנכם, דאס זאגט דער רבי, דאס איז מעשה בראשית, דאס רופט זיך אן סגירת פי המכה, וואסערע שייכות האט צו סגירת פי המכה? על ידי בחינות אלו הנ"ל, זוכים להשפעת החסד שיתקיים העולם בחסדו, אתם כהני השם תקראו, על ידי בחינה זו בחינת כהן, חסד, נסגר פי המכה. דעם שטייט והסגיר הכהן את הנגע, שעל ידי חסד בחינת כהן נסגר המכה לגמרי ונתרפא בשלימות. דער הייליגער רבי האט דאך געזאגט דעמאלטס די תורה אין ברסלב און האט ממשיך געווען א רפואה פאר ר' געצל מלאדיזשין, און מיר בעטן דעם אייבערשטן אז אלע מענטשן דארפן רפואות זאל נמשך ווערן אויף זיי רפואות וואס מיר לערנען די זאך, און דער עיקר איז ברוחניות. מען זאל וויסן אז ס'איז דא א מושג וואס ס'רופט זיך אז דער צדיק קען דיר עפענען די מכה, דיר ארויסשלעפן די אלע שמוץ, דיר ריין מאכן, דיר אויסוואשן אלע בלוטן, און דיר פארמאכן די מכה. ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך, דער והסגיר הכהן את הנגע בפשטות שטייט ביים מצורע וואס ער איז נאך אין א שווערע מצב, ער איז נישט קיין טהור, דער כהן זאגט אים נישט טהור הוא. דער טהור זאגט אים, דיין מצב איז נישט פשוט, איך דארף דיר פארמאכן אויף א וואך צייט, והסגיר הכהן את הנגע, ער פארמאכט אים, ס'קען זיין די אנדערע וואך זאגט ער אים ביסט א מצורע מוחלט, און אין די משנה שטייט, די גמרא אין מגילה, אין בין מצורע מוחלט למצורע מוסגר נאר פריעה פרימה, אבער ער איז א טמא לכל דבר. און וואס זאגט דער רבי ונתרפא המכה בשלימות, דער רבי נעמט דעם פסוק והסגיר הכהן את הנגע כאילו ער איז בשלימות שוין, נאר דא איז א טיפע מחשבה, אין די רגע וואס דו האסט אריינגעטאנצט אין די ספינה פון דעם צדיק, זימנא חדא הוה אזלינא בספינתא, האסט אריינגעטאנצט ביי דעם שם חלקת מחוקק ספון, האסט זיך מחבר געווען צו די זקני חכמי הדור, ביסט מקורב געווארן צו משה רבינו, ביסט געקומען צו דעם כהן, ס'איז געענדיגט דיין פרשה. האסט נאך צייט, יא, עס נעמען תיקונים, תיקונים נעמט צייט, דער צדיק נעמט אויך צייט צו מרפא זיין, סיי ווי נעמסט א שווערע חולה ברענגסט אים צום דאקטער, סיי ווי צום גרויסן פראפעסאר, קענסט דארט אים. בסדר, והסגיר הכהן את הנגע, על ידי בחינת חסד כהן נסגר המכה לגמרי ונתרפא בשלימות, זארג נישט, ביסט שוין ביי די הענט פון די צדיקים, ראה את העניין סגור, וואס איז והסגיר? העניין סגור. יא, ס'איז א מושג אין משא ומתן אין ביזנעס. סגור? סגור. ס'איז א מנהג הסוחרים, מ'גיט א האנט און מ'זאגט לחיים ולברכה. ס'קען נאך נעמען יארן ביז ס'גייט ארויס די גאנצע זאך, ביז מ'בויעט עס אויף, אוי, ס'נעמט צייט. העניין סגור, ס'איז געענדיגט די געשעפט. א מענטש אסאך מאל ווערט מקורב צו צדיקים, אה, די תאוות, די מידות רעות, די יצר הרע. וואס האקסטו אין קאפ איצטער ווייטער? גיי, געענדיגט, ס'איז גמרנו. אבער וואס הייסט געענדיגט? ס'איז נישט געענדיגט, איך האב נאך יצר הרע'ס. העניין סגור! ונסגר והסגיר הכהן את הנגע! נסגר המכה לגמרי! לגמרי! ונתרפא בשלימות! אזעלכע לשונות. זיכער דער רבי האט געמיינט דעמאלטס אויכעט ר' געטשע מלאדיזן צוענדיגן די זאך. א דאקטער וואס ענדיגט נישט צו גוט איז נישט קיין דאקטער. אסאך מאל אז מען ענדיגט נישט צו די זאך, אוי, עס ווערט ערגער, רחמנא ליצלן. דארף צוענדיגן, א דאקטער דארף זיין א גוטער דאקטער, א מוהל דארף גוט פארמאכן די זאך. אבער ברוחניות, די רמזים פון דעם, דער הייליגער רבי רעדט דא אין די תורה וואס ער וויל ראטעווען ווי דער רבי זאגט, הוה ציפרא מליחא בהדן, אזוי דער רב יודא אינדוער דערציילט, ס'איז געווען אין די ספינה פייגעלעך וואס זענען געווען געזאלצן, געשטארבענע געזאלצענע פייגעלעך, מ'האט גענומען דעם אבן טוב, ס'איז געווען אזא אבן טוב, זיי האבן געזען אז דער אבן טוב קען מחיה מתים זיין, מ'האט אוועקגעלייגט דעם אבן טוב אויף די פייגעלעך, אותבינהו עלייהו, שקלוהו פרחו ליה בהדיה, זיי האבן אנגעכאפט דעם אבן טוב, אנטלאפן מיט דעם אבן טוב. איינער דערציילט רבי די אין די גמרא אין בבא בתרא, טייטשט דער הייליגער רבי, א מענטש קען זיין א געשאכטענע פייגעלע, א מענטש קען זיין א געזאלצענע פייגעלע, ער איז שוין געשאכטן, ער איז שוין געזאלצן, ער איז שוין א געענדיגטער, דער יצר הרע האט אים שוין אריינגעכאפט אזוי ביי אים, א געשטארבענער מענטש, ער איז שוין אינגאנצן נכלל מיט די חיות רעות דורסים וטורפים מיט דעם מצח הנחש, ער איז שוין א חלק פון זיי, רבים מבני עמינו זענען כציפורים מאחוזות בפח וכציפרי מליחה מבולבלים נתבלבל על ידי חיות רעות, ועכשיו דורך דעם אבן טוב, דורך די צדקה, מתוך אכזריות, דורך דעם זיך מתחדש זיין, דורך דעם זיך מחבר זיין צו די חכמי וזקני הדור, צו דעם מיט דעם ממשיך זיין דעם כח היום טוב פון דעם מקרא קודש, פון דעם רצון, דורך די שכר טוב די יראת שמים ווערט פרחו להו ויצאו לשלום על ידי אבן טוב, אבן טוב דאס דער אב ובן, אבן טוב א גוטער אב ובן, נחמן בן שמחה, ווי ר' צבי הירש זאגט יא, מצח הנחש איז די אותיות נצח שמחה, מצח הנחש דארף נאר בייטן דעם מ' פון מצח לייגן אין נחש, דעם נ' פון נחש לייגן אין מצח, איז אנשטאט מצח ווערט נצח, גימטריא נחמן, און נחש ווערט שמחה, איז נחמן שמחה, דאס איז אב ובן, דאס איז אבן טוב, אבן איז אב בן, אב בן כחדו. דאס איז אבן טוב, אבן שלימה רצונו, עס וועט נתגלה ווערן דיין רצון וואס דער כתר עליון ווי דער הייליגער רבי וועט ממשיך זיין אויף דיר, נתגלה הרצון, נעשה יראה, מקבלים את החסד, ווערט פרח מטה אהרן לבית לוי, דאס איז פרחו להו, פרחו להו, ס'ווערט א פרח מטה אהרן לבית לוי, אזוי ווי ביי די צרעת שטייט ופרח צרעת בכולו טהור הוא, ממש אפילו זעסט אז דער צרעת ווערט גרעסער ביי דיר, ראה את הנגע כסגור, דער אייבערשטער זאל אונז העלפן בזכות דעם וואס מיר האבן זיך צוגעגרייט די גאנצע טעג, די גאנצע וואכן מיט די חדשים מיט די תורה ד', כדי צו מקבל זיין דעם אור פון יום טוב שבועות, מיר האבן עס צוגעענדיגט איצטער ביי די ימי השלמה פון יום טוב שבועות, זאלן מיר זוכה זיין שטענדיג געדענקען דעם מאמר, לערנען דעם מאמר, מקיים זיין דעם מאמר, דאווענען אויף דעם מאמר, און ס'זאל נמשך ווערן אויף יעדן איינעם די ליכטיגע אורות פון שבועות אויף א גאנץ יאר, ס'זאל זיין לקרוא שנת רצון, ממילא וועט נתקיים ווערן השם שלחני לחבוש לנשברי לב. אשרינו מה טוב חלקינו ומה נעים גורלינו.